Ég heiti Margrét Rósa Einarsdóttir og framleiðslumeistari og með þjónaskólann. Þjónaskólinn gengur út á það að við erum sem sagt að bjóða námskeið inn á veitingahúsum fyrir ófaglært starfsfólk. Ég hef sérsniðið svolítið námskeið fyrir hvern og einn veitingastaði eða hótel. Það er náttúrulega að fá upplýsingar hjá eigendum eða hótelstjórum eða yfirmönnum hvernig allt fer fram og þeir vilja láta fara fram á sínum stað og miða námskeið eftir því fyrir starfsfólkið. Það sem við byrjum á að við förum í að tala hvernig tekið á móti gestum. Kannski fyrst og fremst hvernig tekið á móti bókunum, að það sé alltaf mjög vel skýrt klukkan hvaða gestir ætla að koma, nöfn og símanúmer. Við þurfum líka að vera búin að undirbúa staðinn þannig að allt sé tilbúið þegar opnað hvort sem það í hádeginu eða að kvöldi til. Og allt þarf að vera hreint og klárt og ekki síður starfsmaðurinn sjálfur eða starfsfólki sem að þjóna. Við þurfum að vera náttúrulega hrein og þokkaleg og í réttum klæðnaði sem að hentar staðnum sem að sem sagt, hvort sem það einhverjir þjónabúningar eða eins og algengt í dag að starfsfólk mætir í svörtu. Allir þurfa að vera sem sagt hreinir og þokkalegir. Það þurfa að vera með í hárinu, teygju. Það má ekki vera sítt hár lafandi fram yfir augun. Sömuleiðis ekki til siðs að vera með stóra hringa eða stórar gervineglur eða neitt slíkt sem stingur áberandi í stúf. Ég mæli með því að það sé einn aðili sem tekur á móti gestum sem hefur yfirumsjón með hvernig raðað í salinn og aðrir þjónar þeir bjóða góða kvöldið og segja augnablik ef sá sem á að vera í móttökunni upptekinn í öðru. En hann á helst ekki að vera upptekinn við neitt annað, hann á helst að sinna þessu starfi þó hann sé svo að hjálpa til með annað. Nú, sá aðili hann tekur á móti gestum og vísar þeim í sæti og kemur með matseðilinn og kynnir ef það réttir dagsins eða eitthvað sérstakt sem í boði fyrir þennan dag eða kvöld og býður fordrykk. Og síðan þá kemur þjónninn sem á borðið og tekur pöntun. Við erum líka að hafa í huga að þjónn ekki afgreiðslumaður. Þjónn sölumaður og þar af leiðandi alveg númer 1, 2 og 3 að hann þekki matseðilinn alveg út í gegn og viti samsetningu á réttunum. Það mjög mikilvægt að diskurinn snúi rétt að gestunum. Matreiðslumeistarinn búinn að hanna matseðil og hanna mat sem hann náttúrulega vill að snúi rétt. Þetta eins og málverk sem snýr á hvolfi á vegg. Að maturinn þarf að snúa rétt að gestinum til hann njóti sín sem best. Nú, þjónninn hann býður gesti til sætis og afhendir matseðla þegar gestir eru sestir. Hann þarf að vera með alveg á hraðbergi ef að gestir spyrja eitthvað sem hann meltir með. Þá þarf hann að vera búinn að upphugsa það hvað hann ætlar að segja. Hann má alls ekki segja allt gott og bara hvað sem og enn síðan má hann segja mér líkar ekki eitthvað af því sem á matseðlunum. Þó hann gerir það ekki þá gesturinn ekki að fiska eftir því þegar hann spyr hvað sé mælt með. Einnig ef eitthvað ekki til á matseðli, eitthvað sem hefur einhverja hluta vegna ekki verið hægt að útvega fyrir daginn, að þá þarf ekki að tilkynna það í fyrsta kasti. En ef að gesturinn pantar svo þann mat sem ekki til, þá þarf líka að láta vita ef það eitthvað annað sem ekki til á seðlinum sem vonandi gerist nú ekki. En það óþarfi að tilkynna ef að gesturinn hefur svo ekkert alltaf að panta sér þetta. Þetta negatíft fyrir staðinn að ekki sé allt til sem á seðlinum Þegar búið að bera matinn á borð, þá það reglin að það sé þjónninn sem hefur tekið pöntun, hann sá sem að spyr hvernig matur smakkast. Og það þarf hann að gera svona cirka mínútu eftir að maturinn kemur á borðið. Hann þarf að gefa fólki færi á að smakka matinn til að viti hvort allt sé í góðu. Og sömuleiðis verður það að vera það fljótt að það sé tækifæri til að laga matinn. Sömuleiðis má alls ekki koma oft og spyrja hvernig smakkast, hvort allt sé í góðu og slíkt. Því að það bara truflun fyrir gestin þegar hann að njóta matarins. Síðan í sambandi við það að vita að sérstöðu hússins, bæði sögu hússins, myndlist sem á veggjum hússins,
arkitektúr, ef það eitthvað sérstakt, þú veist, hver arkitekt hússins, ef að matreiðslumeistarinn einhverjum orsökum frægur úr sjónvarpi eða fjölmiðlum eða eitthvað slíkt, að þekkja þá sögu hans líka, því að gesturinn getur spurt allt mögulegt það sem tengist húsinu. Og þetta mjög mikilvægt að þekkja og vita. Svo mjög mikilvægur hlutur í sambandi við þjónustu. Það það hvernig þú meðhöndlar bæði áhöld, hnífapör og glös og bolla og allt slíkt. Og það regla númer 1, 2 og 3, það að snerta aldrei á áhöldum þar sem að gestur á eftir að setja í munnin. Hvort sem það hnífapörin eða glösin. Þú þarft ætíð að nota bakka þegar þú ert að bera glösum hvort sem þau eru full eða tóm og þú tekur alltaf neðst á glösunum, mátt aldrei setja fingurnar ofan í glösin eða setja fingurnar þar sem að fer í munnin á gestum. Hvort sem að glösin eru óhrein eða hrein, því að ef þú ferð ofan í óhrein glös þá ert þú að bera á milli bakteríur sem að geta leynst á glasabörmum og sömuleiðis á hnífapörum. Þannig að það alveg regla númer 1, 2 og 3 að vera aldrei með fingurnar það sem að gesturinn setur í munnin. Ef að gesturinn vill kvarta yfir mat eða þjónustu eða hverju sem þá þarf það að vera skýrt frá eiganda eða yfirmanni hvernig bregðast skuli við. Oftast vilja menn að gesturinn fari ánægður út, þannig að það þarf að gera það sem þarf til að gera hann ánægðan aftur ef hann að kvarta. Það fer náttúrulega eftir yfir hverju hann að kvarta, hversu mikið þarf að bjóða honum í staðinn. Stundum bara kvarta fólk yfir mat og þá kannski bara búinn til nýr matur og málið leyst á þann máta. Ef þetta stórvægilegt og menn eru bara mjög óánægðir, þá getur það farið alveg í það að bjóða fólki bara matinn frítt. Ef þetta hefur verið eitthvað sem hefur gerst eitthvað stórkostlegt yfir máltíðinni eða með matinn. En þetta eitthvað sem þarf að vera fyrirmæli fyrirfram frá eiganda. Að þjónar geti vitað og verið öruggir hvað þeir mega gera. Því ekkert eins slæmt eins og þjónn sem hræddur og þorir ekki að bjóða upp á neitt og gesturinn fer hundóanar út og kemur aldrei aftur. Og jafnvel ekki vinahópurinn eða þeir sem í kringum hann eru.